Шупашкар районӗнчи Волжанка санатори комплексӗнче федераци шайӗнчи ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин кинологӗсем хӑйсен тӑватӑ тусӗсемпе тупӑшӑва тухрӗҫ. Бандерас нимӗҫ овчарки тӳрех тӗрӗс ҫул тупрӗ. Кун пирки вӑл тяппине вылятса хӑйӗн хуҫине 2 минутранах пӗлтерчӗ. Кинологӑн тӑватӑ ураллӑ тусӗ пӗрре те йӑнӑшман-мӗн. Наркотиксене машина бамперӗ ӑшне пытарнӑ. Ку йытӑ мӗн пӗчӗкренех полици ӗҫченӗсен аллинче ӳсет. Яна Жаркова инспектор тӑватӑ ураллӑ тусӗпе сахал мар тренировкӑсем ирттернӗ. Ӗҫлени сая кайман-мӗн, ҫитӗнӳсем куҫ умӗнче. Сывлӑхшӑн сиенлӗ япаласен шӑршне йытӑ астуса юлтӑр тесен кинологсен кӑштах чееленме тивет. Тӗрлӗ шӑрша туйма вӗренме ятарлӑ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах та наркотик шырама вӗрентнӗ чӗрчунсене вара тӗрлӗ сирпӗнекен хатӗрсене шырама йывӑртарах пулать. Ҫавӑнпа та кашни командӑпа уйрӑм ятарлӑ тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Паянхи ӑмӑртура кинологсем тата вӗсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсем япаласем ҫеҫ мар, ҫынсене те шырарӗҫ. Калӑпӑр, ҫак тӗрӗслевре судьясем йытӑсене арпаштарса яма та хӑтланса пӑхрӗҫ. Ҫак 15 кутамккаран пӗринче наркотик пытарнӑ. Ӑна шыраса тупма кашни йытта ҫӑмӑл пулмарӗ. Викин ятлӑ полици ӗҫченӗн тусӗ хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫларӗ. Ӑна мечӗк парса чысларӗҫ. Кинологсем каланӑ тӑрӑх, теттесемпе выляни чӗрчунсене тӗрлӗ япаласене шыраса тупма лайӑх пулӑшаҫҫӗ-мӗн. Ӑмӑртусене хутшӑнмашкӑн Чӑваш Ене Раҫҫейӗн 81 регионӗнчен килнӗ кинологсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле 246 служба йытти. Пирӗн ентешсем те ҫак ӑмӑртӑва кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак службӑра эпӗ 19 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Малтан 5 ҫула ОМОНта ӗҫлесе, отряд особого назначения. 2001 ҫулта куҫрӑм кинологический центра. Ман ку професси ӗнтӗ вӑл мӗн пӗчӗкренех пулнӑ. Армине кайичченех это ҫак профессине юрататтӑмччӗ. Ҫавӑнпах арминче те инструктором, кинолог инструктором пулса ӗҫлерӗм чикӗ хӗрринче. Арминчен килсен те ҫав профессинех выбираттӑм. Пирӗн командӑра виҫӗ профильпе ӗҫлеҫҫӗ йытӑсем. По наркотикам, оружие шыракан взрывчатые вещества. Питӗ кӑмӑллӑ ытти регионсемпе, юлташсемпе тӗл пулсан. Полицейскисен тата вӗсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсен пурнӑҫӗ тӗрлӗ енлӗ мыскарасемпе пуян. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнакансем службӑра сахал мар ҫитӗнӳсем тунӑ. Преступниксене тытса чарнисӗр пуҫне бомбӑсем те шыраса тупнӑ. Вӗсенчен пӗри вара тепӗр 2 кунтан пьедесталӑн ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарӗ. Хӑйӗн юратнӑ мечӗкӗсӗр пуҫне ӑна ӗмӗтри медаль та кӗтет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.